Door closer merupakan alat yang digunakan untuk membuat pintu dapat menutup secara otomatis. Yana Fittings menyediakan berbagai macam jenis door closer. Di antaranya yaitu DC001, DC101, dan DC201. Door closer DC001 merupakan door closer yang dapat digunakan untuk pintu kayu maupun aluminium dengan ketebalan 4 sampai 5 cm. Produk ini terdiri dari dua jenis, yaitu hold open dan non-hold open. Fitur hold open membuatnya dapat menahan pintu tetap terbuka saat berada pada posisi 90 derajat. Selanjutnya, ada door closer DC101. Produk ini digunakan untuk pintu kayu dengan ketebalan 4 sampai 5 cm. DC101 dipasang dengan cara ditanam pada kusen dan daun pintu sehingga tidak terlihat dan menimbulkan kesan lebih rapi dan modern. Selain itu, ada juga door closer DC201. Produk ini biasa digunakan untuk pintu ringan seperti pintu kawat nyamuk dan lain-lain. DC201 memiliki keunggulan yaitu kecepatan menutup pintu dapat disetel sesuai keinginan.